Hüyüklü turmuş yoldaşı, xəstərlikli atay, бар ғұмырын тирә-яққа изгілік үләшүсі, олы yürekli кіші Хәниф Нәбиуллаулы Ғаббәсов 6 февраль көні истәлекле ғұмыр байрамын билдәләй. Күгерсин районының гүзәл табиғат құсағына хайынып ултырған Бикбулат ауылында туып үскән, бүгінгі күндә күркәм юбилейін билдәләүсе қадірле тормыш иптәшем, атайыбыз Ғаббәсов Хәниф Нәбиуллаулын ысын күңелдән ғұмырының матур байрамы менән құтлайбыз. Қадірле бед ғайләлә хәстәрлекле атай, ышаныслы тормыш иптәше, атай әсәһенә, туғандарына ныклы терәк. Кулынан килмәгән эше юк уның. Зур сабырлык, осталык талап иткән умартасылык шөгылен дә күп елдар бик яратып башкара. Балта эшенә лә осталыгын районда белмәгән кеше бик һирәктер. Кешелеклеге, туган йәнлелеге, кунаксыллыгы, ярдәмсызлыгы менән ихтирамга лаек ул. Кадерле бит, бүген һинең якты байрамың, туган көнең. Без һиңә һаулык, сәламәтлек, мул тормыш, сикһез бәхет, озын ғүмер теләйбез. Бүгенге шат, көләс йылмаюың һинең йөзеңдән бер вакытта ла китмәһен. Яныңда бары тик ихлас, тугры, ышаныслы дустарың һәм изге күңелле кешеләр генә булһын. Бүген бит ул бер касан да онытылмай торган көн. Эй, һөйөклем, бердән-берем, ул бит һинең туган көн. Туган көнең бер бидәге мөхәббәтле йылдарның. Ярай әле һин туганһың, ярай әле мин бармын. Тормыш юлың һәр сак балкып торһын, ягымлы, шат булһын күңелең, озын ғүмер, бәхет, шатлык менән бер кайгыһыз үтһен ғүмерең. Зур бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңдә шатлык бидәһен. Сәламәтлек, ярты бәхет тейҙәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Иң изге теләктәр менән барлык тугандарың исеменән тормыш иптәшең Әлия, улың Данил, кызың Азалия. Хөрмәтле Хәниф Нәбиуллаулы, якындарыгызның изге теләктәрен моңлы йырга кушып юллайбыз. Юбилейгыз мөбарәк булһын. Кадерле кешеләрегез менән бәрәкәтле, мул тормышта яшәгез. Рәхмәтле мен һинең әсәеңә, һиңә ғүмер бүләк иткәнгә, һиңә яшәү биреп, мине хисле итеп, тормышымды нурга төргәнегә. Минең өсөн туган матурым һин, язмышымда минең бәхетемдә, ғүмер буе һине яшәтәһе ине, һөйөп кенә күңел тәхетендә. Минең өсөн туган матурым һин, язмышымда минең бәхетемдә, ғүмер буе һине яшәтәһе ине, һөйөп кенә күңел тәхетендә. Рәхмәтле мен мәңге Ходаема, һине миңә насыйп иткәнгә. Йылдар дәвамында, меңдәр араһында, һине миңә һаклап йөрткәнегә. Минең өсөн туган матурым һин, язмышымда минең бәхетемдә, ғүмер буе һине яшәтәһе ине, һөйөп кенә күңел тәхетендә. Минең
өстендә